เรียนทุกคนครับ พนมมือนะครับ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ เรียนทุกคนพร้อมนะครับ กล่าวคำบูชาพร้อมกันนะครับIminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เสร็จแล้วกล่าวอาราธนาเบญจศีลพร้อมกันนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya Yo cittasampharattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettā paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เจ้าคณะตำบลเมืองกรุง เจ้าอาวาสวัดศรีพันแพ ขอโอกาสพระเถรานุเถระที่เคารพทุกท่านทุกรูป ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการ คณะครูผู้บริหาร ตลอดไปถึงคณะนักเรียน ทุกท่านทุกคน ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี วันดี ฤกษ์ดี วันมงคลดี ที่วันนี้เราท่านทั้งหลายนะ ได้น้อมจิตน้อมใจ น้อมบุญ Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ทุกคนนะ พระอาจารย์คณะสงฆ์มา ยันโต Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ vijayo hohi jayassu jaya บ้านหลังแรก 25 ปี พร้อมโรงเรียนครับหลังนี้ ครูบาอาจารย์ได้มาอยู่ทุกคน ผู้ใดมานี่ Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ